Ale wreszcie Chodź. ja widzę. A Jura to może dla Idzie, ale tak, obój musy. Poczekaj, to może lepiej. Nie. Nie, żadne takie to fajne ty. Żadne takie nic. No i znaczy, ja to z Eri go nas da do zankla. Chodźcie udziać. Poczujesz, Eri? To co nie można. Chodźcie za pomoc, czy ja Nie, nie wiem. Ona musi zvon. Už sme našavení. Už teraz Mirika jave teraz Dajte vodiť, slinu. nerobte to celé. Czekaj. Przestańcie mi śpiewać silniki. Powiedz, że tu jubilejem. Ja som už staršia naozaj. Nie, poď. Počkaj, Ero. Nie, za to Nie, żadne takie będziesz. Ani sa jedziesz oblieka takto. Macio, my dwaja będziemy držať, Dobre, ja idem na to, no. a jeden ho obleje. Počkaj, nie pušťaj, ani zasvet. Tu sa obuja, to je všetko. Nic, rozumiesz? Ani zasvet. Nic, žiadne také, žiadne vetrovka. Počkaj. Tu ostaň, gdzie już idziesz? Jeszcze jeden to trzeci. Zaczynamy podać i poszedł. Jeszcze to jedno moje. Poczekaj, nie na pociąg, nie na pociąg. Teraz